wasoma ebukweyege gonte binga matuko na menye lakini ekenene kerororo igego teba ngatore manie totuto bwaba egetogero bwaba na makweli ebibe bigosoa senkoro obwaba ko bwachiro bororo bwasoa ebyo monto na korea asenge nchoro bororo bora senkoro bono bana rego teba ngatigatore masege tore ayese kera twes twanchira nenganse tomenya tata yose ito ango etatora abana banyasai patanche igona taima taranga nko etande mugaka bunondo otiga abantu abana koiboreire kenda atangane obalenda sekretari ya Yesu erinde nyarikane abana bagotogi ngo musata na tigale tenka kera nyarikane nichengo tigara na asabire nyasankonye eri abana bambatenenere na ichekeronda aguwa abantu batabo mukungu na kotegentogi na alenga haleluya tabu pati sobogima bitanga konda abasetse tigankorera abantu be familiane konda abe na bukire mambia tale na abantu bano mubuko toko babeko mubuko baisane obabeka sebirengera libyao ege kogera abantu ko iboire bakobanetie igonta getako tokio mongino yo ekero na tira kurwana na ruaria na umera moige kurukia mitiengi aria lero mbogorerie parking abata ko na kuichanda ndangu ko baba mongino amagoto nawe ya kombogoria abaswati no abale bagosmali bale bire koigoro ya yenta ko ochitom terekaria korwa abono na akirire mwara kwanire chinkwana baminto keke basa kiabeire nyakere binto bigosmali omontoko kakya etokora garengera libunoriga mongino ori kinyomba chiri chaga chigwali bosana lyalo bosumali kabisa ataje ne sandru sibuna kegima ana bosumali bune toyi arwali kegwa montamo sibiye nege siekebe na tabia abana banenga o maene onya monya nchete tako ganyandu wale kabisa mutago sega matukata tatigere tembutoke kongwa monga inenga mwanya nchete na mwangire nyagitari mbona igamogo nsoke ndagera immunity yo mobeleba strong bigere ngwene erinde batengerere ndiye ndagereye n'abasomiri n'abatebi n'abatanyo mogati brown tomata obos brown bondore amacharo ko brown onduku erinde nyari kanene ichekonde moyo ngokere amatunda ali nakolire mobe n'abachikani omo murone nabolyo bwa musiera kintaireti ngamota ibuno taira tadia ro mwali bobogima taga totogeri chimilioni bere chine chinga chibese chono chibwato ke wotasinde muna kwa bwato kera abantu na chembwato kere erinde nyare kane obogima bakorage togi oge abana banyasai gombobe eseye tomenye tengo etatore kerikala ko bakwa ona kege ntokolia kera nyare kano bo mwana ko urere yanga skuru mungu osaba na gombobe na bana mukamu murango ranga bwatero mwana na libero likoli ibero likoli mbono ko bwata abana bagwa kumneso ni bwone igere nyore yanga nkubika munanyi bole tasekretari ya Yesu igobano kero wosese ni wo ko ibubobe ya sai ga goteba iga abami ntobalia ukuni ga goteba ntage tosomere egetabu gekoro kuma kiamika ndara seketabu kiamika isana ibereke mungo kiaye isana isatu garando rororo kongwa tomanya kogenda kono egoteba fungo la 8 ayo mubisome kaki my enemy kaki koranche ayo mubisone ta togo kero kugukwane nyasaba ntabange yanyenchera bako kekero kwanyoriro bokom naro abantu bakibona muna nabole tikikulechi nganyora konya abantu bangancheti yani ngayotero mukungwa tabana ingotoko mubekera n'ibintu kakinkike obugambi koborache otasebile osana bigosuma yonyore nayo uragire kakinkike ayo mubisone tobasa kogokera kerekeke oko munabona mumurona akeranse gakitogoka gakyondora mabero saberani ona kecheki obugimambo genderate nande mabienda boli osana gakigotora makweli awetagwa gakitogoka ekagera makweli igarekere nyumba lero nigatore mami na muracha bwo oboli bosoma kiegera no kogokera gotigerie sigati ora makweli
sinyo obe yaja nabona ikigunsinyo ase miaka 10 miaka 30 mebia sekretara Yesu Nyasaye natigeta abantu ba batago erora mono tigaye kwana ekeronda gwe igwa abana batata ekeronda gwe binte nene naende yani igakero akera abantu bande batanyora tachikura no nyanda ira igate nene koragera agiti gatorabo bando bana bachikorage tobeka yani kwa frustrated yani whatever ano mari wo wima bwana onye kina rege tinkeri kola wanti koragera onyo gokukora ati gakora obi akobo kuma twara ivingia mambi ene Nyasaye nabantu Nyasaye takobanga togo kekerongo kumama toba sekora mukama murone ekera mwaka ni chambo tamire ona abantu batabinga konya wata ngejera kwero na baba ono ikirensinyo akitingo ikansinyo baiseke baiboire baria ebi wate bali burure yani kara agende nani Nyasaye na igorenjera kera nyarkanta poyana omonga ona ta sekretara Yesu ngeke wana gondebia igomo murasi nyukwae bako aganesa utegitingi yati yanko eles kwa busayo buitauti gutongoza ne lazima egora tomondo omontara tomando abantu bakobo etwali kebo mugananga omongina okolie myaka 78 abachukuro banganaira abana atire bangana yamba sakara yesanduki ntunto nyamanyeti chitigiri chikale sanduki ndo kanga motabe kaganya mumuro na kara America iwamuyebete Tirabana nkoeresa ngenywa mogere sensitive oko nywa mabana banyasa igoma nene Nyasaye keri nyabalira salike buone Nyasaye ole igoro nintenene na ende togoka monene Nyasaye no akotegeto no ali ekeronda abeisa asumusunte mama na bone family ngorengo minto basta muna bono family ye bono yera asumusunte obali boso mai kanda abasumusunte ngela kigeko ya tebanga kunda abasumusunte omonene nabetaya yana Mungu atakuwa taa yangu Nyasaye gakomo mugaso erego tabanga ntenetaya asama gorao asogoyetera Nyasaye natigogo mwanya bantu nero urati abana bali baminta mwatigara Nyasaye aye mugata igisi no gwata matabere nengoro aye kaza igonare goteba iga monene Nyasaye gatabanga imotenene one time no nyan tomorrow Nyasaye gakotenenia era no nya mwasoira somo sunte tata gwe miganda nabatongerie tayaye Nyasaye kwenereria ngarake romuga mumurona achieto mumurona okane kanda na abana babere na amasomiri bake university oko hakyabasaba hakyabangina abayinu no mobegete kituki abande birebi nababimule abataba mu joito isaini ko kwasomire kwa korire bono okoriyo musacho mu obe akabera na abana bano achikoira kimyoro igoro achikota mungino itari gotaka bana njenga tabinyasai omonene tikoriyo mukungu gwata magoro abere omonene nkonyenta imo murona kiri mu sekretari yakoreta bana bali na gwa koira ni sekretari Yesu kanya go saba myakene kaera na genda moreto mu muraka ngekanga kumba saba kasuma igongo ikoba ko igoro bitano kabaraga anga motaka na rende gatana abana bane no nko barageri aba keke abaswati aba tagwanja kutuguta abana baino ngako baragenda tigaba no bali kwa ikire koibara to komanya gosena bwa bantu to komanya mambi gosena bwa ngokoro aye yani abakungu mwanje tega nga bana kagenda tari go tonywera mbyo bana bago konywere kegera na bwa tamatunda na konywera ye bana go chance elinda muna wana era na tiganka na matagia abana kale na ko to mugati marawa aba tiana ko bangaine liba na kondo kababa igongo kina yango kina bale mambi ende kwa mera kabale kero na gwari bande tara mati kero na gwari bansi ya mago gotinga gete sa wano ma go taba ngo sali bakaba murabata ro kwa marogi ekagara to muya ekagara ngo ama ene baka bakuna cherenge nje ya na seki oko basedi kyoba mama ekero kwa neragu mona
moninte nene nyasa ole kala so yo mosunte litu kali mananta ongelie tai no wata matabe ne ngoro na oko na kodana eto mwako yo na wata mwana ne ngo chale university kata che university abu nanyo kaguchi university ama manyanya sai oko manyanya sai aya tiketa bwate kagala nyasa ne la tabanto baba wana gwete ya university mamurona kaenda university akanywa maruga gatoria ngabora nkyacheta kwa university kakya maene muga ko yogo tegerete to mwana wekira maisha siku mno mena ga ngakira ndo komenya tukaweka marusa tata tukabori nyasa ania karonda gwe titukeli moninte nene karoko kwa nyasa kaiboro mwana motanjo ko kumatara kanyora ma wekire sabusuta kanyora wekire ronye ko kusabiko kabura ake muntu gwa marunda tena mate kwasa akya maene jenga tanga ne kalisa nyakuliringa liruga lijya sometu na atare na achache no mukungubya tata nkanyoro mwana mosomo ile goche kanisa korweli no ale kanisa paka igari yetu kituyo wali mu secondary agotega mama bano ngokuragirime akija sama marundo tena aroga kinko herali do chama rudi tukeni monya sai ko aje kanyuga kobo moto nyasai ga ko banyete awote abanganja no munya mabira itukelimo igongo ntola ligena libogo seme no gata matabe nenko mwana nyura marwa itaba igoli motige itukelimo kobera re choi mege sima bata mambia paura bunege tutuke mosando marini ga korande ligunga no kobo ote banga ga kikware go ntigambe mojo akinari ko ruma omonene na yebye kanari ko kore o koruma ali ba ko musa igawa tabisha tata nyabera sana ruete na tambe tabi mama ndo sayo mosori gweri toke nchesa bato ko ganda ndi kabisa ya sawa ndi ko sita gero ko ko ida timyo ko mama abaro gimbali seka ngamba to koleti muna jaga sanga bankoli ekera bota akola ngiri ko chali bero liense mbago nkora sene tali yesu ekera yonda nene na molekele taya so musunda mananya sa tali omuya wana ma goteba ebamiri somere gabo asegeta kaba ibirania teni ya kerao teni ekamungo kyaye 23 ta kerao oteba igatogo atabono goro kyako sema bana wa yesai aba mwacha ebukuni yegoteba ngatika to bwate mono tushikirie uzukan to bwate mono kurukiwa ko semeri waito utarikonyegeri wa akibolima ekiage gakonyegeri kune bintu byense ekiage rero yoriete ira no ekiage rero yoriete ira na kiali nyasa utomo kwa na rulimo ganjire ko sisi ni gawo sisi akitaka kukubariki atakubariki paka watu wasangai doibwete ogwanja ne chikorobo kobeke go kobeke kiagera nyasai bwa nki to tukutomara aye omonene gate baiga to nyagari gwa nyasa uitoma enkeye iga nare bateba bari mu atigaro nyasa urire ira muna yete ira kwana ngoga kyariete ira chanderane inkibono intuasa otora senseye abana batatanya kwanyolire enye chandere nanche kono mutaka nanche kona konyoriro gatega ali enyise okumbe tosaba mama kono busuma eringa insa nkonya rende kombegete mesigo nanche ngiki moinoga asako kugesima gango koira neribi yabano tato igora ko bake garite gosareka igoko banega ali myaka 20 abantu bateba nikyobegeto kumbe nabantu bali obakonya bakono busabira maya bantu bechigalimo kamora ega igo mugata mataberne enkot moigwe tare to uterere muse omwana no yone na matabina ko ino bwa msi ebiro rense onye ne biro mo jotiri akina nena na ati anetanga omone na atako eti igege ntonkere kya butanga kentonkere ekole wode bwe songorora obogi magwe seye otigo obogi magwe iwo mbije bito byense bikire obogi magwe iwo nyora ngombo bana motebeti ana baka iwete ngeke to mama ko ate bana ntaira na motenga cheto ngiabo amana na bera lenga suri
okoira no gotaira oiko puri pe amonto na amaka yenga motanga taire tona kwa mani omwana one tona kwa mada kuna bachinga sana tona kwa utero mwana one muno kwa utero korea na yenkore ore na ntoko me mongere ndagira ma comfort ma biko kiasi letara Yesu kei tata wana gombo biba igwa bibiri mnego tera na ende tu chandra into ande tu chandra abana banyasa onya kore monto eta muna bana olenge na roji nyasa ngonkore lege kone muga konde na leta adia sa koro kunga ari tuleti kago jane chinyimba no makungwe kerema bago janga omongina nga kwa randi alisa tuwabo orienjera lioka toitego omatai ko mwa kile mbia mono karibu kabaora ngolia bali kabatenya saba sen amachenko bana mulesi bino ekale sasa nga ya intungo ira natule omongino nene royo na nyomete kerema omongino mutanga diga kwete ngotwa joto konye chianga oto aichibeso mwana na university moga ko gotiro gate miaka 90 omokungu erega gate miaka 49 anyomete mwana mutangi achire university Nairobi University ngakira kanura kuradio kungonde tere ani no maene ani wako ani to tono kabosa MSS ya kwa kwenye beki obeke na yobo randi biganda sambamba lakini wako beke yeto toleta ngoi kolesina kwa abantu ko mo bale na mwali ikona yo kali wate te gato no timero no bunye chuma kwanto mwanya bantu moyoya ngake sambaki amano mo awonte bina ne ndagira okonga eyi wana pasa te ko mutoli ikire kwansebe gaswa nyomba garuseme tole ko bina tato ngabeka garusi anga ne chiko kyo mga kachiaga oragorire kamutumbele gende mokungu na era kabanga yaye bakwana na para ine echiche choire gato gosinyuko togo sinyuko abeka ri ru ira to amanya gosiba mona na mbia kwa bande tara barusi tamu mwane tato wako kabekero mokungu mateto kwana na paka para ine ngoso nere ko ikaiga chiko buate ko genda to chiko chandika ani ko kwa ko ira maya tato igoro no akataki ngonyora kasi yori na tinde getengina oliba ntwana gotigana muna na tinde getengina ngonyoro jitu keri ekero bwaki okomori omongina kayote nene kama tabinta nene mwana isiko enyomba kwa bakyo yo momura onte nene chibundi mbwati abante bitoska raga ngiwo sentali buske alante bya toska bigia netwa ngonyoro ntomere chirwa merongebere na yamo ake warandi opasa nobuya anyoko banyaka nobuya nekesa ayeto ichana muna nkote iga paka igore igwete inchechi ana ruseti kama inke na ana roche watumba jalo kubere ngatebya bamuraba kanga 500 na iche garuchiri busato chiane kama bekele chikabeli usam eho moga kabono iro mwana university nkama bekele bitume mekabe 13 wana nkama tebye pipigi wakorine ya ona makungu ngakana wakagenda maambi botara ira yasaka ngakana life yani ko andi bakanga teke onyankale gwatika batora nyankale gwatika yasa ngibana mwangere te kanisa yagarire na bene yangu yagarire nkale gwesi yagarire nchikire ngaya yabona okobera family kamuranje gonara gotabana mwechanderana ingana yo gwechanderana asa fikimero magane kanisa tambwa yati bwa Kiswahili akoneta kwayo na kwako kwagara inchicha matenga manya sai na pia ngoma bila yani ko baona makungu kwa wende kanisa ama etelo sipoka marangeki ama eteko manyaba geni chisa bako lage lakini akalota liko wende kanisa ayebu musene konye kabungo petile ntangani isato kabungo ikomi kochakero aise ngokora aba inkibana basale chiza cha unabona cha natanga sana matalanga mabaka ila bantu bati bakomera tenesiri na chile nya makoro to chisa ikomi na mochi konyo la isiko ko ila nande buango njakola no ne chobe tensa abantu banda se wika za to likobo to ma etinga chisa nya sako ile chitumeke chikwa ndage roko ba to botaka
no go beti kan ko eres otaka yali tu aba bataka orenge chantu ba chaywa aki wali wantomo mate ko chayawa ko eresai yali kusibia yanga yali ko gende kero no biro mago sembegete nkaida ngwa atawa abiro mago sembegete inkalira nchikonyera mandasi baga ta ko yo to ko na mandasi to ko mira na tisema dio ko bali mo to man ndiko bora ga Kenya mejenta na ko batare ko genda na nchega kina bangama Uganda amandasi ote ntikonya lengera ndikuna bali hete ote tinga kitiri to alengenera kani muna bandi netto sabaji eri kali basisemeti ko mariga ali na yele ti mariga ga ko ma ga ko moringa kyota ile duwe sabaji ibara ko moya neli amariga ka moya ni agateba kiraigo yasai namanya kani sawa ko ngere mandasi na ga ingoro sinaba banga na batabinga kalimu nesoni na ande chai kalimu nesoni ege ko ngere nyasai ga to ile tigato twechande bane keke bo oira rama tukaya masinini aje karonda agunande ninyi mokke mama karonda abo motaka nyasai na tonge dietaya tiga go sol igwa soma Pedele tangani. tiri pasite egote Na kimenyeri kire. wana natawa bile naandikwa Uyo ulietu wancho bugima. wana ukipenda usima Na korora matukamaya. na kuona na korogeri Ama na tukamaya. korama tutamanya Tigata ngoro memeru waye. Tirukwa na mabe. Nebi kwa bia yetu bikwa no bongainereria. moigwete abangina muna bamwanje to ngainere obwato magaka nano gwata bagaka bali gaki wambiyo gaki to eresa ne ndigire ligoja aba bagaka barogesa bujagiti abona ko ega to ko barusio lakini tu tigatora kwana sitore muna bangina bagako mai magako mate na bako rwari ata ko ngega mnande yani bako atibuso chamote tabie wata marieta ata tongo choice mwangu matara ayangi saine baka ama kweli atwatana obori baba soma man ayangi ke okore yana ko bori mochinga kyo wogo suna ine ekelo kona ko ngatu njega ngata na ko ngatu njengo range dipaka tipo robesa cheso gata kabeka kinekta baka kanyugura na kyo data na botanda ibanje ke ni taba ka tena mirondo ne mera bumbwata onyama ke kana nje ni buche timna bange bange ngiwane ke oto televisa tiga ku Tanzania ya bieka onyama tageto na matukama ya na komenya kuno mo Kristo tangoro memerwao haleluya tanga ayataba yoka Mate. Egote 11. Tiga atiga mabe. Bwana bana banyasai tangazo maalum. Wacha maovu Agora maya. ufanye mema. Aliyo molembe. Olikio molembe. Na kuyotunya na mono. Haleluya. Olikeleki. Family molikio molembe. Wetandelane. Inwa seinwe. Molikio molembe. Yasai tiga matabinya to gwakio molembe. Enkoni ge kunyalika. Nakiye kola wasacha abange bengentire. Nakiye kola bakungu banyu. Nalenge kwa ndialia sako munyakolere alia sako kwa alia amachini ali akakale magecherura omuronda kanyoro monginoya oko egugara ibura ibunchera wakwata ina ko munyita mugaka karobu kimagwa moere bagaka barumba tagetigo akagenda gasibora mori ngori agatira go chege tunu kana nale kwa nyomo gako motara kitokuru kumayo Ibabana njenga site korandi konyoro monto kompuata ngapa ko bala bamita balisi ngonya na ku ngiwo sina kwa nege ota umongina nkonya ekala sasa magorao inki umongina na monyora matanga ya no kukolera engori ngeye kitagete iko michuka ngokwani kama tebi abalisi ko kalasi abu na kora marandi tomanya ko bamba manganaye karusero ngori ga sabere family tukagenda aba province ogutu no bale toko mobori niki ngomo sacha konyora mokungo kwa Ibrahim igani gonkoera tigo mosacho yete kulinda kwa abaka mugata matabe nengo
Mito kiemi mwa kolide ko ikeke nenge ke sage ko na ko kwana pake kirambauti onjole ba ogata na Yesu ekiagala nyo ya Yesu obo buima bataki bora paka liyo sumu ngenge bora bi Yesu mutanenere bora jojo mosa aya onjolangu mosa jojo ayu ta kwanete ege tokira ba kwanete tare no mosa ka isaman lakini akakwanege lara ayu 30 verse 1 kala somonyu ngaka yiwa ko tebere mu musaj tebe ko ngaka teba yene batati sarasina mo ijena ko loko bwata na ko tiana na maisane bono karati abasta ayiwa ratari nge man aga teba inyasa na ko loko bwata na maisane abaraka wa yani toka na baswa nyumba Ugo lete iskola, lakini wamando repoti, mkieke, kike banyora te. Na taima tango chabu bako tera ruhi. Chisa chao chao koega, chabe ile pasi test. Wambo bana motem, moto kari taire bako ikiri miago tina tano, o inera como timore, o como choka bachoka. O como taringa manayo koega, kando kabisa. Konta que te corra bataba mura te vina, mura ba umo le dobale, kobara ega, totera akuna. Mwanyala tako kore bintebi onyala kisasi ya watebi ya bahani obakani asekretari ya Yesu ngombo benjo kete bintebi abamura ko bako kina na mumurana nari getu asinga nyakebuleka secondary na materi ngabana besikuru babo sai muno bate kenye ke balire kenye kebe ekeni nekebe abana banyasai abanya keri bo kungoine bigo sankuna bota bana na bakungu abura abanyakiri tare mwara takianga tare mwabika wana wapoke ngobore aje chenche wao tangu sadia baraka maiso macho ana batia wewe oiwete boko nyomba beke yango korengere ni ha kono nje akitintu beteni gwato iganama ndatigerika abagake sio teko babata wana nikiga kongana wakodia bantene tango kodia bantene be nyasao na igoro teba iga nyawotaka tora matukama ya korama ya orija morembe oyo tunyane mono haleluya okay na koliro kubwata na kugotiana na maisane teba na koliro kubwata na maisane ngati nkoliro yo moise ko mwekungi na kokora asoko mugania munyabere munyabide tako anyuma ngina bomo tako anyuma mosiko bomo tiwa mosika igwa kana kinga kirai Lama tarana somi agakagere ngamo tigete bose muna ariko soba korunga mobekele tegete nyambo kangandore ngale go se pae gale moeres ngale mata bangina bibiye bote bangandore ndo mogako tari bosaigo mogaka bote ngo kondenda ingikia go bwat ekera ko egeta ga koreta na bwata mangana manena su teko mo amorende bagakaba mona araskingo ebube Gitone timotone na sekretariya. Nanje na taima tala kwa itaye, kila sa kwa itaya, ngoro kichosi kile chiro yengire ndani. Ekagala matuka mange kwa na kwa ngoro kiwesa. Kako yenda kogorega aliye kanta. Alikwele ndani toilet kama tani tu andamana na we. Nje mukao nje ngosira boko bana kiwesa nkole. Kombo na mutai. Kwa wale million point mbili. Ngai kama tani ngabana beke tuleba mbere gati berazino beke gati nje ne kwini togende koko genda kwi keke wana ngotene chisa chana cyo gusuma irimbo kagera abana bakurire ona pita distress ebibiri ga goteba oboro gwe nkoro yobora gokora bopi oboro gwe nkoro samaye onchora iga atiela ya mungu onchora tabika bes inye 31 kawa talata roboro chisa kino mara mtoto chisa kino mara teba ewote oboro bonsi abana banyesa bagakata kuna kwenye no sakonya na mukao joko na kwa vitabu nya sai mwanae kwa mutonge ta seta biyaye itukeni mama ngoncho de labo muntu oboro bwes nenda mwamu nokobea neliomana emerumi virusi wasimole
ama n'obe bwonsi oibona ni virusi kwe tonyenje na rabaka muraba kongecha gechi ane ko yana seke munge kinga mokungo maneno borobondi erumu yana teyo kagwange ne sabe abaise kaba motanya saba choke kalwa mata binya sainga omonene no kwange tabaka mrangu wangu onyango kubwa gasinge yabo obarusia bagenda isko babero to umirana nyoro mulembe ndanje nchiriya kayara ya mago tanga mama igoko be amano nande no gwarete obas agande taage ngajaga kusuma iliyo obana akiwa ya ronda tire ngapi bono gongo suma ili pinche bi kanyora bono go yombo ati uli mutambe akangane sote yelere tari ko be kusuma hata mune begi ngejo yala byakanye kiroma tenkara muki kabana akiwa yoga de nyanja ka muraba o yare ga nyanje bakiabanyina timokwa asinge chiyobororo obororo okobea eliomana emerumi virusi muko basetori haleluya golegerati keramuka murata arego kwale koragira ona gago josu koragira njege nton kola tembando kamarogi temuna ba chete nasi bolete ke bungo ngabatebi emegati nati ga yetato useli abana baino bai encherende bagende korora sikura encherende bamanyanga kenda ya sinde no bora ngeti mabara tiki ngiyo dalane ke bungu ngige ko diet o dalane ke bungu no monto chiro ko ira mangana ngaja ko nyoro mo muro o tabi yo mo murana kebini amo mino bora ngeti na gwa mi asaba ko ebisi o tamana bono ke satu agende skuru to galiku kile tegari to yetu matano emiaka tatu yairi tata inkanyore gari ko ngabara ki mune kare ko eto mukungo yara na ro ibore to kumbe ninje nyore o yara na ibore kanyore gari ko ake bomi ala so akwane je nchera yane ko bomo ngaga kinya sa kongo tena bono ndatenga o tenga mama nana so erumo ari egetanda kekeruo yeso mone nagateba abantu bosi bamanye yeso tiga mama yengo endora oigwete nyasa ko kunaki one mkuyama ya utangaza ayo gonchaya ayo korabara bane bari go etimurero one time itukelimo ngogo yani ngoko ande siorori esiorori somange siorori neko baina some kilio kayen kolere getabu kya barumi nduga narosi ndore getabu kya ba amini getabu yo poko Isaiah 51 verse 7 51 ayendorero onchaya bose ayoteba onchaya mako batingo nkoraro moto tigorore okumiyo digwa okay yabe inue abamumanyete oburungi kora se kanisa koma onchaya ayegoka baba kamura yasao itona bamanyete ekero bakoja goka igwa bibiri munegote inwa bamanyete oburungi ntegerera moiwe tegerera lise inua bamajiko nari imasinkoro cheito timoiroka mobasa koiroka abo bako bachaya ose timondoka ekera bako bachecheria sawa tabire basarate otabire ekero omwana onatari go etimoro omwana muno yobo bamusieta ari go etimoro agosieka bana foxis mata tinkorosa ko gotebi nande tingosoka ngata ukumi wa mwana ochiza tu amanyora tenjenge chimbeka omwana otatole ntarati skuli kanisa mataraka mwanga pi basa penya ngata gotanga matanimbo ako mchana mukako lo tigire omwana otali skuli agante bimorenti tobe kama rusa abo mindo peni bano nkarage mwana bapasa kende moko baba miti baba kanigo ko montegento nere na sokia masabo akoiwe baba igo aita kabeka maruse no mwana linanje batara ne skuru akale ataba yenya sai
omwana oyo omuyayi w'omulabu ngibona kwambuli niragise omugaka oyo otire kuira omwana oyo ekoti korege kone okore ringana rijya asa omwana oyo asa omwaka oyo nero omwana oyo airwe skulu kani amasaba nkukorare gasi kama wabali emeka bebere amagena sita atikokarange kiagera akane tetakurage kwarana muntu kende banyina babanyiti numuri konyora kolembe inuki simbire no mugaka onkorocha okore bintu bikwarro kanoshi kiagera nayi kwa bitangi asaba akora mutinyo kohera tata konyora omugaka ogochane sanduki orwanari abelete kisozi cyo kibwate bingenti otega na ete ton posko na asaba iyo mwana olibaga bande yako mako bande mu school amasaba na kolete usakole gako moire school akamoru sigisi bamura abana mura oisaba batebiro na tago chalika yasa na batemero welimia akamobeka fo from sigisi paka fo oisa akamenya kobeka marathon galo koraisa neseto akanyora magisi 379 akarangengwa school kugura poki akamenya buwaka ngatem akanyora minus bali bale ko beka jiso gisia atangana netinga akabaligere ligana aba murabo njibo boli matara mwana yotale ko etimo ro ngajaruse atabana takuyore nalingani mo yotakuyore le bapi kanya basacha mbanje tebintebia muna mobaro chiga momro inero kalikuwa no basamia bana babasongo ago itesa bunega pana mondo tayo moriri beko mwane foundation okomo beka atafanya miujiza haleluya abangina ila bane skuru takole goteberera onyo mwako bene bituwa barasa yalo kole konda mambi nenya sango kutora le lingana di yese wo kole konda panya bane moko utibeza kwa je mandasi motene ne chiro nora se bichanja bebye birombi ebi nyenyenga indoda okora kaora ngelika ham jena tanene ta se birombi ebi ona tanene te chai me okonyo mogaka akonyera bana chigitara yesu ogata motabene nkolo dokole ndakale kabungo ke koro kwa barumi sana meka ngoi sana kolero gonya nae to ngure tito konguri sama abarumi 6.5 otewa ngakeotewa na kionya tuwata nenera sama kweli bana banya sai tangaso marum onya tuwata nile nyasa onya tuwata nile Yesu asama kweli aye na boigo tuwata nera soko bugibuni haleluya abakule babata neli bakajo kwa kiuno igwete itawa ni bokora bata na Yesu enkoya wa Yesu ni baga baga muna bamogotara watara ni tikoli malima ngama kwa bagwata gweto sa kuomana unjo kuomana odaki eta bono unjo kwa bono watana na Yesu amaruna aracha amara tamata na ara nyeta amarwa banjana sana ekerongora inyora basaja konwa gatante na Yesu na linyora tomorembe konwa gatanete ale konwa malwa bage chieto kyabonge ono beke sani disitera bona bonte ngisita Yesu koikata bongencho ite yani ga kina gati aka pasa wa mintaka mo kondo la mwando la mabira nilipitia ndale ne bakolengera lya kali abagaka wana bafi nelia kongera bante no mwali mukumira lya kola ko matongo fofo kali abali mupeka bakangera botayo abega tikara musato ya mabulu ya lebo ga kyaba ba dali yo chomo to ko tikara mutembo awata na kiboi oyere no mwali mu kabonga de bongo teta ko bate kali ngasoka mune salamo to teta acha kane mechano igo yani mokobe katika aki omangene gatewa iga anya toko bwata na sama kweyaye na soko watu una to bwata na mone haleluya wanya sata yo mwingen aichi ekera bando bago to ya ko amebi toko rasa bajores umapenya sata go site mwana onengere yota namba 1 kwara boli monteme chano yaye namba ya kabere tulitie metanje
negia kwa tamba ya gatatu kana mutega tiana kwa Yesu anya bana toka mubwati toko nyara gukwa oya kwa bwate Yesu na boko nyara gukwa wana na koira ni yo tware Yesu oba ntomorembe eresia kwa yo bochigo wa ona Nyasaye na gusenia bana ba obali no somani ogwanja maki bwa tutire ya dale dagerenge oragere manena gotaba biako nyore oroero twaneti Nyasaye bekero ichuri igomba betata na gotebi uchikiyo kanisa nyoko na myata no ndagire ke na go ntiko konya tima o maneno ma go ko teba ko abu ko le korani sita twamanyirenga omwana bantu bwaitu bwakare bana ba Nyasaye tangazo maalum obanyumanya bantu bwaitu bwakare nigo bwabambe twamone na Kristo elindo mubere bw'ebibosi toba basomba bebe na haleluya yes nero yokuro sibo yokuro asebe ono mongina oyo kale ko kungangines igamona kwete pi igaskole tukubasiki bona nande bibendi maro kadembe mota gwanja asetoro ko genda nagiya egento nalgo tigere family monene Nyasaye senie musikane mikono monene abasesenie motiga mana divisions onya konya moetaine mongina baba baletero kubwaka niwo itukolia lero eyetare Nyasaye ba baroka ngo jaga abamuraba linda abayere yana amuna bayatiga kana babunda abasesenie gamna bateneni chaba batiga bante birandi aba bakegendere gusa inara ukamaya ma ene bwana Genesis 49 verse 25. Egoteba 49:25. Evan. Nyasaye oiso nere oragokonye. Evan. Nyasaye omunguru. Nere oragoseseni. Nogoseni gokorwa iguru. Evan. Nogosenia gokorwa chindi banse. Evan. Nogosenia gokorwa inda nase chimbere. Inchaigwa mangana inara nale kolenta Nyasaye oiso abakonyi twale goteba ng'owuoro ri ochiete ere no iga omobiro yo no ro ochiete lakini omoikoro moyo korteki moyore abakonyi yani abakonye mobwata na magoko morosinka ya baba morosinka yo mogakuri yateba ngogosesenya gokorwa sekindiba nokorwa senda amane chimbe baba konya gaba seseneti abangina bane mo kuirana nanga nga intunto go seseni bana chimbale chibago ngeta mo go tinjikona to seseniwa ende ya ba ruete te kola to seseniwa bala kata kwera ngani tuto go kwana kasi no bakamba ni twalenge kogo kwana go chana nche kwana go cha igata ya ta ba chimbale chichira to seseniwa ende ya saba ruete go seseniwa go koteki igo intunto kana to sabangina intunto kana Nyasaye tato inyolo timo ngwe abana ba minto ino nino wana mwatigaire abakungu baino baba echingo kinyoro muna more iga babere mwakwana mangana ino mwatsiba ondeta abali tabalenga muri bata oyo nino moragere nkaye nyegendera mokoleta abangina moko batorera moko batebe ebukwa batabana nyamuka utamanya lingana gukwa abashaka obate sibo ko bungera lingana tari obato bataku muna kwabe kaika Mamboro mina kwan, omo kungo koli, kaike rubage. Keruwa muna ko matebi bintu gusari kabiri. Eke mo kungu tabwa isi wago ngiranyana. Ntome buko leta bacho gatapi. Tota kwana lingana, nkora yeto tuli tulia. Obali ngo soma. Bakoli yo monta matebi omanya ko ikwabere delivery. Lakini abasaja. Na rojo matarogo tiania muraba aye batana. Agateba, lingana toro kwana. Twabeira ba murasita. Montonda tali soki akinande kana eremira agata biwa momuno osoki ngana o italione aye gwa kule na akole mangana ino abaya ino patenga lingana wata wata imokao ne lingana lile sarubosa ata amanye ko chimenga imo bungerete ntoi bwana ine tato mintonya ko bwata kende kwenyoro mumurumi aya ko bwata kende inyoro mwana mimi ojo gata tolengo tata
mama kwaneni lakini mama teri ngote kutoba sobo mo ote na kona mama teri tai mangana ya tata binya sa mamro manene ngayori nere omo kubwa minyoka sabajara mo etani takonyor molembe aruka ibere mana baseni naande akinga yo moro ri agenda gaki akinkyante nene ri amanyinga babe biya mbatige no molembe naande mana ko batei paka banyarore ekyagara Nyasaye moyali paka manyarore na maisi ochire kimbia rani kwikiri no ko minyoka bwangu no masaje olengo muyaga kabisa baminto bangira abana babatira abachongoro geto mongina igatimuka bona gotogotera haleluya tigagende gutimuka abatigere mirimo mokore nayo mamuro mutangi kereso mbolete biyore yamano beranguka naye number 1 iga kujai Luka 2:23 tegerera bunerikire vile naandiko asama jiko monene vile naandiko kwa amri ya kero moisia omotangi jena nadia kero moisia teba kero moisia motangi okoigorenda yangina eba naru ko mocheno asa monene biyore ta ayaningo elietalie bukuri kwaro apana irore rata iweti tari omoisi monerikire asama jiko monene kero moisi motangi okoigora enda yangina naru ko mochenu asa monene bono igo kwaro kiwo mochenu na seki kwaro kwa mochenu na ye koigorete na ya baba muna kwaje igorete ababande bagacha bona no mochenu ko gwata machika Nyasaye erindo batebi muna bakomenya oyo komocha in fact ringano rusio monuo ekyagera naye tata bwa abantu bwatigaire kwa igure ekero teni abana ba mino mabwate kende to minyako jiko taimuka kaga konyo mwana mineribu tago tagario mokungu ngana arweri onkyo gotogoleria meso gochigo bono gete no mwana mino gwakon morwete komendeya no ma to mokungu koleire gravity ditunda diri chomerani banyingara rigi kuna inche natoke no amuka oria rasara kuna yo sara manye natoke oya rasara utagoto nga yo gweto ora koli biya ba biya mano wana tiana basavera mbatira masino omotongi tata Nyasaye biya mana sesa ya bene gwa toiro libaga twakwani elingana dia uri oruoti twagwate bachire chao ne cheke na no chebwango monene gotogane tio chotorusie seye twarosi abana ba minta batigaira abamura batatu momuro motangi orokunwa moisio motangi omonene ayeke bungo kerikyalo bacha gotebo 26 ingo kabeko koboko egyo totali ya Joseph omonene rero babekere okoboko kwao obasetse Nyasaye amangana manene ara kolekana aria barende chimeme cha erinde Nyasaye ba orokerio bobisio banene baratebani abamura batatu enkayo mongina yaga cheke koboko kwa kolekane bagenda sekaru yao bamenya roro bairanirero bosera bwa okera rituko omonene aye kwa batongete nyina akabaibora baoroki bakorira mangana manene amayasenkari obasese Nyasaye obatinya mariga baisike bamwaba muna baro mona baro ko bakogenda bagenda no morembe bachokoro bareka monene obakinike muika bakomanye erinde Nyasaye obabekere chisemino bongaini chiragere nke yagenderere asama tukago chigocha monene nabasabeire nabatira asama bokao basese Nyasaye migondo yabo ibago kora asebago kora cyo bisicyabo onya babwate bibarwa monene Nyasaye barendero kwegena na hande bakomanya Nyasaye byekene na Kristo gwatumita sensi wana twabatira asama bokao baseseni ngana linde twakora gochigosia oba naintuge katwakorire
ase iretara Yesu mutoria. Amen.